teman-teman, kita akan membuat pesawat Lion. Bikinnya nanti tungguin. Tapi lama lah. Yang ini. Peralatannya ada apa aja? Pensil sama pun. Habis taruh sini ya. Takutnya habis. Dimulai dari bulat dulu. Lalu bulat kecil. Bulat tapi itu dah. Kainan pas tukang itu atau mantong nanya rungit Badi. ay rungit tahu yuk terken yuk Badi. Lalu kita ada gini. Urut si Ujang. Di kamar mandi si Neng. Tuh dicopot urut Asal si copot kurang mah terus yang mati deui. Jangan si dia tuh pakai sabun orang. dia harus sabun itu cair Orang. Pak, Pakai sabun cair si sabun Neng. orang. Mana tuh? Urut kuenya. Si dia tuh dibawa. si lagi ke sini gitu si udah Kan nama kereta ada. Si dia tuh dibawa tuh. Tapi jauh. udah lagi untuk ayah harus mandi untuk ayah sabunan si Ijah kan viola Si dia tuh. mbak di Bandung kan sedikit Iya, ada sabun. mau Anu orang. saya kalau mandi sabun mandi mata kan Padahal ini sabun anu orang. lain kan mata yang sabun kemana sabun pakai sabun mandi eta geus rek pake Si dia ini pakai sabun mandi orang. Sikat gigi dibawa tuh si dia tuh tadi. Kita mau ngurus mawa. eta dina kalung eta bikin kawanan tuh buatnya Lah, ini ayo buat lah. Hei teman-teman, saya belajar mau bikin pesawat. Ini pensil. Mama, ini Ini bitik. ini pensilnya, ini lihat aja saya mau bikin pesawat. Pesawat apa? Bitik ya. Lion. Ini itu benar. Iya, tadi ngomongnya seperti teman-teman, saya membuat pesawat.
Hai teman-teman, saya mau bikin pesawat. Ini lihat aja. Ini, ya. Ini seperti naus pensil. Ini tak nggak bilang tadi pensilnya. Enggak. Ayo tumis ya pigeon. Tumisnya kata lu pigeon. Hah? Ini Allah gimana? Tidak aku mama tadi isuk yang tumis. Mulai yang ngompol ngamplung kemana? Oi, Sudah. beser Mana duitnya? Kata di situ di nelayan nyalanya. Buat nulis tiga apa? Buat tiga mau keras. Tiga mau keras sih. Tuh, abang mau ikut gak? Ya, terawang-terawang. Lagi itu ya. Gua dulu ah. Hah? Gua dulu. Udah belajar dulu kapan? Tapi ada yang ngikutin. Kamu kan kumane nanya kan kalau kendali enaknya lada. Ngebak. Woi. Mah, Baik, ini dulu mah. dulu ya. Ih, ih. Ini dulu. Cara bikin yang itunya gimana? Tinggalnya. Gimana? Cingaknya cara bikinnya gimana? Cara bikin cingaknya. Begitu mungkin. Apa? Mungkin. Ini Iya mungkin. Nggak tahu tuh nama. yang gambar cingak.
Itu deh. Itu mah kan karya Bayu, jadi bikin aja sesuka Bayu. Ya, Mak? Gimana nih mah? Ketunanya mah. Gimana mah? Oh bikin lunyek juga nih mah. Bikin apa? Iya. Tuh. Kacau orang lunyek. Bikin ketawat lagi mah. Pinjam depannya. Gampang lah. Karena Sambil makan. Ayo. itu jangan. Iya, sambil makan. Enggak ah. Kan butuh konsentrasi. Biar kelihatan kok di sini, di sini. Mau ini. Nih, nggak apa-apa, satu suap aja. Baru. Udah pulang aja tuh. Jangan, Erik. Makan you know, eh? Iya, kita Rika. Mau. Yang itu bilang wadahnya yang hijau. Kakak. Eta genjer. Nah, mau nyokap piring itu nggak wadah genjer. Hari. Ramai banget. Iya, mantep banget. Tapi yang ngomong gitu juga lah. Malu lah, Boy. Sambil makan ya, maaf ya teman-teman. Banyak sambil makan. Malu lah, Meh. Nggak usah malu. Iya. Ayo. Dahil kaya na kumahan. Ano na eh? Selain
Lain dari sumut nasi Ih, iya. belot. Emang rasakan ngeuna, tapi emang ai sumut tak kieu. Wah, ini dagingku buat saya ya. Hah? Ini dagingku buat orang. Iya. Iya, mantap coy. Tadi tak apa banyak itu mau dibagi MBGD dibagi gini itu mau sendok yang makan dah. Cuci tangan. Ada yang kumpul di tangan. Genjer kan mangian deh tadi. Cik aing ge ulah make piring eta na wadah genjer. Cik aing teh daharna Nah, aku teu ngadenge Udah ngomong heueuh gimana ini? dan lanjut. Udah. Beres. Oke teman-teman, segini aja ya. Lihat. Tadi cekeng lagi. Oke, mau. Melatih kepedean. Oke. Nah, Mati kehebatan. keren kan? Keren gak, Bay? Keren dong. Nah, dot. Oke, dadah. Sampai sini aja ya, teman-teman. Oke, dadah. Oke, dadah. Sampai sini aja ya, teman-teman. Oke, dadah.